Haino hai nok bukcha manwi sikok mangkhorok ninja technique no samungo phwnangwi rang, rangchak, rangmoroni manwi khwnwi khogwi tonglaimani koktwma kasui phaikha Uttor Tripura hangkhoro. Osa mwtaini jorao Nobomini salo hor aichuk jorao Dharmanagar sub jail ni khorokdok asami kharwi thangmani yagulono sikok mangkhorrokni akarmung teibo kwbang wngkha. Kharwi thanai khorokdok ni bisingo khorokthamno romwi mankha police tei khoroktham tabuksak jora romwi manya kho. Tabukbo a khorokthamrok berai tonglaijak. Kwrak salo sarik jorao Kodamtola thanani bisingo khopjaknai South Kodamtola 1 number ward Bibha Das ni bukcha nok manwi sikok mangkhorok habwi rang, rangchak, rangmorokni manwi khwnwi khogwi twlang thanglaimani koktwma kasui phaikha. Sawi mankha, a salo Bibha Das nok bukcha kwlangwi bini hanokni nogo kaisa pandao thangmani bo. Sanjao nogo kiphilmani yagulo nukha, nokni grill swbaijak, doga phiyokjak, manwi khwnwi bebakno ligi lagai. Almarini locker rok bo haino swbaijak. Almari bisingo bwsajwkno kainani bagwi khatiui tonimani rangchak, rupai tei 110 rang khogwi twlang thangjakha sikokrok bai. O horsani horono Kodamtola Kalibari ganao tongnai Poritos Das ni nogo bo haino sikok mangkhorok hablaimani. Laithanai pha salo bo bini nok nukhungni bororokno twiwi kaham sak nairimungni bagwi Silcharo thangwi tongmani. Kwrak salo nogo kiphilwi phai nukha bini nokni dogar bo haino swbaijak, nogo tonimani rang rangchak khogwi twlang thangjakha sikokrok bai. Koktwma manwi thangsogwi kha police. আমরা তো সন্ধ্যার সময় গেছিলাম কি ব্লকের সামনে আমার ছোট বোনের বাড়ি বৈষ্ণবসভা। তে আমরা গেছি প্রায় 3টা উনটার দিকে। 3টার দিকে গেছি, আইছি ঘরো প্রায় 7টার সময়। 7টার সময় আইয়া দেখছি আমার গেট বা সামনের গ্রিলের তালা ভাঙ্গা। তালা ভাঙছে, ঘরের সবটি, ইটা সামনের গ্রিলর তালা ভাঙছে, এরপরে ই ঘরের তালা ভাঙছে, ভাঙ্গিয়া প্রত্যেকটা ঘরে ইটা লকআপ ফকআপ সব ভাঙছে, ভাঙ্গিয়া আমার স্বর্ণ আছিল, স্বর্ণ নিছে, টাকা আছিল কিছু, টাকাটিও নিছে। প্রত্যেকটা ঘরের মধ্যে আমার মানে ইয়ে করছে। আর আজকে এই চুরি ওর যে একটা চুর যে ধরে তারা ধরবো, এরকমও মানে কোনো ইয়ে পাইলাম না। খালি বাড়ির মধ্যে এইভাবে আমরা থাকি কিভাবে কই? এই জায়গার নাম কিতা? এটা হইলো দক্ষিণ কদমতলা। কত নম্বর ওয়ার্ড? এটা 1 নম্বর ওয়ার্ড। এই বাড়ির মালিকের নাম কিতা? মতিলাল দাস। আপনারা কেউ বাড়িত আছলা না? আমরা কেউ বাড়িত আছলাম না। আমরা আজকে এখানে উৎসব চলের, উৎসবে গেছি গিয়া, মানে এটা পুরা ফলো করের, আজকে ফলো করছে যে এখানে উৎসব চলের, তারা বাড়ি ফাঁকা আছে, আমরা এটা করি, এরকম একটা কিছু তারা প্ল্যান করছে, আর না তারা এরকম করতে পারে না। এই এলাকাত আর হইছে নি চুরি? এই এলাকার মধ্যে হইছে করি তো আমি তো জানি না এটা। আর আজকে আবার শুনছি একটা ঘটনা এখানে কই হইছে। এরকম চুরি হইতেছে এলাকাত? এরকমও চুরি হইতেছে। এক লাখ এই কয়েকটা দিন থাকি এরকম খালি শোনা যায়, এই বাসার চুরি ওর, এই বাসার চুরি ওর। এরকম সন্ধ্যা রাইতে যে আজকে এরকম চুরি হইছে, এইরকম অবস্থার মধ্যে আমরা কিরকম থাকি? পুলিশ এখন পর্যন্ত ধরছে নি একটা চুর? পুলিশে এখন পর্যন্ত একটা চুর ধরছে না। আপনার নাম? আমার নাম হইল বিভা দাস। Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanboro. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrohar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerida tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerida tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.